Gunung Krakatau meletus secara dahsyat pada tanggal 26 dan 27 Agustus 1883. Menghasilkan tsunami besar dan menewaskan lebih dari 36.000 orang. Ini adalah rekaman suara asli letusan Gunung Krakatau pada tahun 1883. Letusan tersebut dirasakan seluruh dunia menjadikannya letusan terbesar sepanjang sejarah modern manusia. Letusan Krakatau menghasilkan suara terkeras yang pernah tercatat dalam sejarah dengan kekuatan setara dengan 10.000 bom atom Hiroshima.